palacios cazamba en la tarde, cerrando ya la oración. Cuando la luna lloraba astillas de plata. Bueno, muy buenas tardes. Acá estamos para un nuevo encuentro. A ver cómo sale esto. Para una charla cortita sobre una de las versiones de canciones o detalles de las versiones de canciones. Hoy vamos a ir con la zamba de la Candelaria que escuchamos a partir de ahora. Nació esta zamba en la tarde, cerrando ya la oración. Cuando la luna lloraba astillas de plata, la muerte del sol. Cuando la luna lloraba astillas de plata. Bueno, comencemos a hablar entonces de esta zamba de Jaime Dávalos y Eduardo Falú, que tiene muchísimas versiones, las cuales iremos escuchando de fondo musical mientras yo voy hablando, pero obviamente Hernán Figueroa Reyes, los chalchaleros, bueno, los guitarreros, vamos a escuchar dos más al final del tema, que la vamos a escuchar mitad de tema en una versión y mitad en otro. Nos vamos a reservar las artistas que nombraremos en ese momento. Pero bueno, muchísimas versiones, Horacio Guaraní, muchísima gente que ha hecho esta samba. ¿Dónde radica la importancia y cuál es su particularidad? Según el artículo de Santiago Silvestre, que es un poeta y abogado salteño, en el año 1950 y posiblemente el 2 de febrero, que es el día de la Candelaria, según Santiago Silvestre, cambia el rumbo del folclore del noroeste argentino, porque en la finca La Isla, por entonces propiedad de Gustavo Marrupe, conocido como El Poncho, se reunieron en un almuerzo Eduardo Falú, Jaime Dávalos, y a partir de ahí nace la zamba de la Candelaria. Cuenta Santiago Silvestre que fue a partir de esa zamba que una nueva poética de la canción folclórica del norte nació. A partir de ahí, dice que poetas como Juan Manuel Castilla se sumaron, Gustavo Leguizamón, Botelli, muchísimos más grupos y solistas. Pero vamos al detalle. En la versión original de Jaime Dávalos, que es el autor de la letra, y el autor de la música, que es Eduardo Falú, hay una estrofa que dice lo siguiente. Vamos a escuchar. En lo de Poncho Marrupe, dele tomar y obligar. Se nos va alegrando el vino, cantando la zamba, la Candelaria. Se nos va alegrando el vino, cantando la zamba, la Candelaria. En esta canción, esta es la versión original, habla del lugar donde Poncho Marrupe hacía de anfitrión. Entonces, en honor al Poncho Marrupe, Dávalos lo incluye en su canción. ¿Qué sucede? Pasado el tiempo, ya con la canción, a medida que la canción se iba haciendo más conocida, Eduardo Falú la fue a realizar, pero recibió el pedido del mismo Poncho Marrupe, que le decía que por favor quitaran esa estrofa porque le dejaban fama de fiestero. Así que a raíz de eso, Falú se comunica con Dávalos pidiéndole que le mande una nueva estrofa, a lo que Dávalos respondió con un absoluto silencio, según cuentan los historiadores, y Falú, para cumplir con el Poncho Marrupe, le agrega esta estrofa que escucharemos a continuación. Plata la muerte del sol, la cunaron esos ríos que murmuran al pasar, y el viento de los inviernos le dio la tristeza que la hace llorar. Y el viento de los inviernos le dio la tristeza que la hace llorar.
cuando madure la noche. Muy bien, quedará a nosotros elegir si la original o la de Falú. Con el tiempo la de Falú, y creo que a pedido de ese pedido quedó, se ha usado en las nuevas versiones, se suele usar la parte de Falú. Quien les habla prefiere siempre el peso de la versión original, porque por algo se hace así. Más adelante también hay una versión que en la estrofa dice que se duerma la guitarra hueca de voces que van sacando a flor de la tierra canciones de amigos que no volverán. En la otra versión de Falú en vez de decir amigos que no volverán, dice sacando a flor de la tierra recuerdos queridos que no volverán. Son dos cambios. Bueno, como les dije, es una samba que ha cambiado según Santiago Silvestre, y es una samba, aunque no haya cambiado nada, muy conocida, pero sí que ha sido sin dudas alguna un faro dentro de la música folclórica del norte argentino, que tanta incidencia ha tenido en toda nuestra tierra, en toda la región en realidad. Bueno, y así que ahora nos vamos a escuchar la samba entera, pero repartida entre dos versiones excelentes. En la primer parte va a estar la voz cálida y simpatiquísima de Yamila Cafrune, una mujer que resulta ser una genia, no solo cuando uno la ve en el escenario y en el trato con los demás artistas. Bueno, es una versión de Yamila Cafrune, de Carolina Díaz con Yamila Cafrune. Y la segunda parte de la samba de La Candelaria va a estar a cargo de Mariana Carrizo. Así que bueno, allí vamos. Zamba en la tarde, cerrando ya la oración, cuando la luna lloraba astillas de plata la muerte del sol. Cuando la luna lloraba astillas de plata la muerte del sol. En lo de Poncho Marrupe, de lento mar y obligar, se nos va alegrando el vino, cantando la samba La Candelaria. Se duerma la guitarra hueca de voces que va sacando a flor de la tierra recuerdos queridos que no volverán. Sacando a flor de la tierra recuerdos queridos que no volverán. Samba
de la Candelaria, que cuando amanezca irá rejuntando estrellas altas los ojos que me hacen a mi trasnochar. Rejuntando estrellas altas los ojos que me hacen a mi trasnochar. Cuando madure la noche, sumo de mi soledad, se ha de alegrar el camino, zambita noche a la Candelaria. Se ha de alegrar el camino, zambita noche a la Candelaria.